Сахамук уус омук. Былыр-былыргыттан тыйыс айылҕалаах сахабыт сиригэр тимири уһааран туттар сэп-сэбиргэл оҥостон олорор. Сиһили Хаҥалас улууһуттан биирдэлээхпит Уйбаан Уйгуурап сюжетыгар көрүҥ. Хаҥалас улууһун биир ытык уонна кэрэ айылҕалаах сиригэр Буотамы үрэҕэр хас да улуустан түмсэн тимир уһаары сылдьар уус дьоҥҥо тиийэбит. Үлэлээбиттэрэ нэдиэлэ кэриҥэ буолбут. Сыал-сорук дьэҥкэ эбит. Саамай кытаанах Болот тимири ыларга үлэлэспиттэрэ ырааппыт. Урудаата буоллаҕына Куртаҥ диэн үрэх, Буотамаҕа түһэр үрэх баар. Онтон ылбыттара. Олус үчүгэй хаачыстыбалаах урудаа буолар. Мантан тимир таккыахтаах диэн. Манна үлэлэһэ сылдьар тимир уустара бары ааттаах-суоллаах дьон улууспут уонна Сахабыт сирин күөн туттар киһитэ Александр Дмитриевич Данилов Россия иһигэр да тас да дойдуларга тиийдэҕинэ идэлээх дьону кытта өрүү алтыһар, саамай муҥутуур кытаанах састааптаах тимири ыларга туруулаһар. 2009 сыллаахха бастакы уһаарыыларбытын хаалаабыт. Онно Егор Романов тыын бастаан хайаабыт. Туох институт базатыгар онно оһох оҥостоммут. Онно бастакы туохпут болгуобутун булбут табыллыбыт. Хас да күннээх түүн сыралаһан үлэлээбит үлэлэрин түмүгэ 30 киилэ тимир уруудаттан, таастан 3 киилэ кэриҥэ ыраас болгуо тимири ылан үлэлэрэ тилиннэ. Тимир уһаарытын нэмин билэр туһугар ити курдук сыралаһан үлэлииллэр идэлээхтэр. Уйбаан Уйгурап, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.